Halo. Suara lo. Aku dengar di sini tuh kayak orang pukul-pukul. Assalamualaikum. Halo. Sawangnya. Gila. Banyak sarang di sini. Ada suara, guys. Ada suara. Halo. Ada orang dah? Siapa? Halo. Hei. Halo, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini wisata Mistis Magetan berada di sebuah gedung yang dahulunya sebuah gedung dinas kesehatan berada di kota Madiun. Banyak cerita yang beredar kalau gedung ini tuh banyak kejadian-kejadian aneh ya teman-teman. Gimana keseruannya? Langsung aja aku explore ya. Nah, gedung yang saya explore pada malam hari ini seperti ini ya teman-teman. Senterku kurang terang ya. Assalamualaikum. Banyak pintunya loh guys. Nggak tahu ya, langsung aja ya. Bidan keluarga berencana. Nah, gedung ini bekas dinas kesehatan ya teman-teman. Assalamualaikum. Kemana dulu ya teman-teman? Sini ada pintu. Di situ ada juga pintu. Aku coba ke kiri dulu ya. Assalamualaikum. Halo. Belum masuk udah ngerasa yang aneh-aneh nih. Mulai halu aku. Banyak banget ya ruangannya. Assalamualaikum. Ada lantainya juga ya. Nanti aja ya kayaknya ya. Aku ke dalam dulu ya. Ini ruangan apa ya? Aku nggak tahu ya. Banyak banget loh ruangannya. Kayaknya aku kesini dulu. Assalamualaikum. Ini ada obat-obatan loh guys. Apa ini ya? Nggak tahu obat apa ya, banyak banget loh. Obat-obatannya juga masih banyak. Halo.
Ruangannya besar loh teman-teman. Assalamualaikum. Aku masukin satu persatu ya teman-teman. Oh, di sini ada kalender. Barangkali aku bisa tahu sejak kapan terbengkalai ya. Kalender di sini 2018. Berarti baru 3 tahun terbengkalai ya guys. Bangunannya pun masih bagus, masih kokoh loh. Rumor yang beredar, tempat ini tuh mau dibangun. Nah, tapi ada pihak tidak bertanggung jawab yang merusak semua fasilitas di sini. Halo? Suara guys. Kalender di sini juga ada, masih sama ya, 2018 ya teman-teman. Oke, aku lanjut ke ruangan selanjutnya ya. Banyak banget loh ruangannya. Assalamualaikum. Ruangannya sama ini. Halo, ada suara? Coba ke sini ya. Ini ruangan apa ya? Oh, yang tadi guys, sama. Sini ada kamar mandi ya. Halo. Assalamualaikum. Ada suara guys. Ruangannya loh. Udah hancur guys, atapnya juga udah pada jebol ya. Lantainya juga udah apa ya, udah apa ya, ngangkat teman-teman. Assalamualaikum Mbak. Di sini ada tempat tidur, nggak tahu ya, buat alas. Halo. Ada suara guys. Ada suara. Assalamualaikum. Halo. Hey. Ada suara guys. Ini ke belakang dulu ya. Suara loh di sana. Samperin aja coba. Assalamualaikum. Auranya di sini guys. Bawa obat-obatan ya Mas Yan. Gede banget loh ruangannya. Assalamualaikum.
Aku bingung sampean mau masuk mana dulu. Halo. Coba tak masuk sini. Tempatnya juga lumayan tuh. Oh, kayaknya ini sambungannya tadi ya. Ruangannya. Assalamualaikum. Sini juga ada kalender. Masih sama ya, 2018. Berarti mulai terbengkalai tempat ini dari tahun 2018 ya. Mbok, ada kursi, teman-teman. Assalamualaikum. Halo. Ruangan apa ini ya? Coba ya. Assalamualaikum. Senterku nggak kelihatan loh. Nggak kelihatan loh. Aku pakai 2 senter loh ini teman-teman. Assalamualaikum. Mbok, ini tempat apa ya? Halo. Gak ada yang ngikutin aku, guys. Assalamualaikum. Ada suara geraman. Halo. Tempat apa ya? Banyak kotoran ya, banyak sampah-sampah ya teman-teman. Nggak kelihatan senterku. Gila. Ya mungkin nanti kalau aku ada rezeki aku beli senter yang lebih bagus ya teman-teman. Di sini mbok. Assalamualaikum. Dingin banget loh di sini. Halo. Ada suara teman-teman. Ini apa ya? Ada apa-apanya? Burung. Medlah kulon nuwun. Gak ada apa-apanya juga ya. Kayaknya ini kantin guys dulunya. Dulunya tempat kantin nih, yakin aku. Oke, lanjut aja ya. Ini belum aku
aku explore sini. Halo. Nggak tahu ini apa ini ya. Baru segini loh, udah merinding aku. Ayolah, ayo, kuat. Halo. Ayo, kuat. Assalamualaikum. Di sini juga obat-obatan, guys. Banyak obat-obatan, Mas Yan. Banyak sekali obat-obatan loh. Apa ini ya? Halo. Halo. Ayo, lanjut. Burung, guys. Banyak kamarnya loh. Assalamualaikum. Halo. Masih sama ya teman-teman. Tempatnya itu ya seperti ini. Banyak obat-obatan yang tersisa di sini, Mas Yan ya. Lanjut ya. Halo. Ada suara geraman loh. Ini udah aku explore ya sini. Aku nyari lokasi yang belum aku explore ya. Assalamualaikum. Halo. Ada suara loh. Aku dengar di sini tuh kayak orang pukul-pukul. Assalamualaikum. Halo. Sawangnya. Gila. Banyak sarang di sini. Ada suara, guys. Ada suara. Halo. Ada orang kah? Siapa? Halo. Hei. Senterku nggak nyampe, teman-teman. Ada orang tadi sini. Ini udah aku explore juga ya. Lokasinya itu banyak tembusan-tembusan loh. Assalamualaikum. Mbok, auranya di sini gila. Halo. Ini juga udah aku masukin. Ini sudah juga. Udah semua ya teman-teman. Tinggal satu ruangan ya. Bagian atas ya yang belum aku masukin. Senterku nggak mampu loh. Assalamualaikum. Halu aku. Gila. Ayo. Kuat kamu, kuat. Nggak boleh lemah. Masa sama bayangan mantan kamu udah takut loh? Assalamualaikum. Tempatnya gila. Coba tak naik ya. Halo. Senterku nggak mampu teman-teman. Nantilah kalau aku ada rezeki aku pasti beli senter baru ya. Assalamualaikum. Tempat apa ini ya?
Assalamualaikum. Di sini juga banyak pecahan kaca loh. Banyak banget kaca pecah di sini. Kayak dilemparin batu, guys. Nggak tahu apa sebabnya tempat ini dibuat hancur ya oleh pihak yang nggak bertanggung jawab. Padahal sayang sekali loh. Assalamualaikum. Di sini masih ada banyak alat-alat loh Mas Yan. Apa ini ya? Ini print-printan teman-teman. Wah, bisa bahaya nih kalau ada maling yang lihat. Ini juga kotak obat. Halo. Wah, kelelawarnya aduh. Masih banyak loh. Ini print-printan. Terus ini apa ya? Ini juga alat medis, nggak tahu apa ya ini ya. Hei, oh burung walet guys. Assalamualaikum. Aku lihat kayak bayangan loh. Halu aku. Bayangan mantan, nggak usah takut kamu. Aku tutup kembali ya. Oke teman-teman. Kayaknya udah semua ruangan yang aku explore ya. Aku cari jalan keluar. Oh ini. Ini apa ya? Oh ini kayak, kabelnya juga udah diputus ya. Banyak pecahan kaca di sini. Aku tutup kembali mbak. Oke teman-teman, kayaknya udah cukup ya eksplorku pada malam hari ini. Saya Ali Naga, mohon izin undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, satu lagi, jika kalian suka dengan video ini, bantu aku share, like, komen ya. Salam UMM.